sulla morte senza esagerare. Non si intende gli scherzi, stelle, ponti, tessitura, miniere, lavoro dei campi, costruzione di navi e cottura dei dolci. Quando conversiamo del domani, intromette la sua ultima parola a sproposito. Non sa fare neppure ciò che attiene al suo mestiere, né scavare una fossa, né mettere insieme una bara, né rassettare il disordine che lascia. Occupata a uccidere, lo fa in modo maldestro, senza metodo né abilità, come se ognuno di noi stesse imparando. Vada per i trionfi, ma quante disfatte, colpi a vuoto e tentativi ripetuti da capo. A volte le manca la forza di far cadere una mosca in volo. Più di un gruppo la batte in velocità. Tutti quei bulbi, baccelli, antenne, pinne, trachee, piumaggi nuziali e pelame invernale testimoniano i ritardi del suo svogliato lavoro. La cattiva volontà non basta e perfino il nostro aiuto con guerre e rivoluzioni è, almeno finora, insufficiente. I cuori battono nelle uova, crescono gli scheletri dei neonati, dai semi spuntano le prime due fognoline e spesso anche grandi alberi all'orizzonte. Chi ne afferma l'onnipresenza è lui stesso la prova vivente che essa, onnipotente, non è. Non c'è vita che almeno per un attimo non sia immortale. La morte è sempre in ritardo di quell'attimo. Invano scuote la maniglia di una porta invisibile. A nessuno può sottrarre il tempo raggiunto. Nasza rozmowa o planach na jutro wtrąca swoje ostatnie słowo. Nie na temat. Nie umie nawet tego, co bezpośrednio łączy się z jej fachem. Ani grobu wykopać, ani trumny sklecić, ani sprzątnąć po sobie. Zajęta zabijaniem, robi to niezdarnie, bez systemu i wprawy. Jakby na każdym z nas uczyła się dopiero. Triumfy triumfami, ale ileż klęsk, ciosów chybionych i prób podejmowanych od nowa. Czasami brak jej siły, żeby strącić muchę z powietrza. Z niejedną gąsienicą przegrywa wyścig w pełzaniu. Te wszystkie bulwy, strąki, czułki, płetwy, tchawki, pióra godowe i zimowa sierść świadczą o zaległościach w jej marudnej pracy. Zła wola nie wystarcza i nawet nasza pomoc w wojnach i przewrotach to jak dotąd za mało. Serca stukają w jajkach, rosną szkielety niemowląt. Nasiona dorabiają się dwóch pierwszych listków, a często i wysokich drzew na horyzoncie. Kto twierdzi, że jest wszechmocna, sam jest żywym dowodem, że wszechmocna nie jest. Nie ma takiego życia, które choćby przez chwilę nie było nieśmiertelne. Śmierć zawsze o tę chwilę przybywa spóźniona. Na próżno szarpie klamką niewidzialnych drzwi. Kto ile zdążył, tego mu cofnąć nie może. Co innego cebula. Ona nie ma wnętrzności. Jest sobą na wskroś cebula do stopnia cebuliczności. Cebulasta na zewnątrz, cebulowa do rdzenia. Mogłaby wejrzeć w siebie cebula bez przerażenia. W nas obczyzna i dzikość, ledwie skórą przykryta. Inferno w nas interny, anatomia gwałtowna, a w cebuli cebula, niepokrętna jednota. Ona wielokroć nada do głębi i tym podobna. Byt niesprzeczny cebula, udany cebula twór. W jednej po prostu druga, w większej mniejsza zawarta, a w następnej kolejna, czyli trzecia i czwarta, dośrodkowa fuga, echo złożone w chór. Cebula, to ja rozumiem, najnadobniejszy brzuch świata, sam się aureolami na własną chwałę oplata. W nas tłuszcze, nerwy, żyły, śluzy i sekretności i jest nam odmówiony idiotyzm doskonałości. La cipolla, mi ricordo che quando venne a Torino la Cimbosca, al Carignano, lesse questa. E a me fu una scelta che piacque tantissimo e l'abbiamo anche scelta perché forse è una delle poesie in cui si sente un po' di più il gioco della lingua, insomma, sull'italiano e sul polacco. La cipolla. La cipolla è un'altra cosa. Interiora non ne ha.
completamente cipolla fino alla cipollità. Cipolluta di fuori, cipollosa fino al cuore, potrebbe guardarsi dentro senza provare timore. In noi, ignoto e selve, di pelle appena coperti, interni d'inferno, violenta anatomia, ma nella cipolla, cipolla. Non visceri ritorti. Lei più e più volte nuda, fin nel fondo e così via. Coerente è la cipolla. Riuscita è la cipolla. Nell'una ecco sta l'altra. Nella maggiore e la minore, nella seguente e la successiva, cioè la terza e la quarta. Una centripeta fuga, un eco in coro composta. La cipolla, d'accordo, il più bel ventre del mondo, ha propria lode di aureole, da sé si avvolge, in tondo. In noi, grasso, nervi, vene, muchi e secrezione, e a noi resta negata l'idiozia della perfezione.